Special raid o nokhormani bibhinno jaga thangwi thana ekdike ang ekdike. Ang prothom Rangasora strike khaikha, Rangasora kintu aini gari nugwi borok park shed o thangmani bike laikha phaikha. Arobo ang bike kaisa manbikha, tarpore mobile, rang 200, juta, aat jura. Tibi pai phaikha ang, borokno bo ringkha tago, naigra borokno against o bo ainoto bebosta wngnai, mane gambling act o dati je. Aboni pherokni somoyo jokhon Boiragi Nagar kisa line drop wngkha hwnkhe, bo Jotonbari ni Sopon Saha, boni gari nugwi ang doubt khaikha, Maruti van. Maruti van ni number khe TR03J 0714. Hakhe agenmu sajak tongo bo nini chuak rok tani hwnwi. Hakhe naikha bono suka botha naikha, botha botha chajak. Jokhon ang check khai naikha, total bini aro 87ta bibhinno brand, beer tongo, tma tma brand tongo, 87ta nini ang foreign liquor mankha ta. Bono detain khai ang tibikha, detain khaiye, bini mung khe Sopon Saha, son of Sri Joggo Saha, Notun Bazar. Bo bini aro obo tongo, nini foreign liquor shop. Bini bukrajwk bumung bo, bono chalok ta. Bono manjakha, ta bono ainoto bebosta khainai. Je gari bo seize khaikha, mal bo seize khaikha, bono bo arrest khaikha. Tai kwrwngsa, er moddhe ang uchit, ano khobor rijak je Kalirai dike, sir Kalirai dike Tirthanagar. Aro bo thang kaisa manjakha ang bai, thangkha. Thangwi nini Rajesh Kumar Tripura ni bini mung maikha dokan, dokan chikono 815 taka, khe tir thwngmani je khata rok mankha. Aswkno, abo to borok no khe ain bebosta jeta, tir khe tirni, chuak khe chuakni. Aboni ain onusare borokno karbai khairikha. Thana ang khe nobar khairikha.